mane yíanoré hondilla báfe buzé, ar yíanolla ki báfe. Mane añárar question óilde, freedom is a birthright. Mane ziyán azadi asé, yían óilde añár óiye de yían, toi yían ekkán añár hók. Toi yíanolla zodi se fight gorí dóile yían honótte zulum no, crime no. Toi yían zodi se añára Bangladecor government ore hoito saidde óile, Bangladec jinis yíanor hondilla báfe lo, ar Bangladecolla yían hondilla. Yíanolla Bangladece ki response goré ar ki, yíanor mazé Bangladecor hondilla báfe. Jinis yían añárattún buzá foribó de jinis kiyán hoilé, añárar hók añára faibolla añárattú ki gorá foribó hoódde jinis yían goríbar age ekkán ciz fottí zonor demakor mazé aá foribó. Yían óilde ki, foila cúrur mazé añára ehón ziyót así, yían mazé ki añára azad hísabe así náki gulam hísabe así? Añárattún moidanor mazé zai, international law mutabek ham goríbar age añárattú ekkán ciz beci clear ówa foribó de, foila nizoró nize gulamiyotor ehsas dilor mazé aá foribó. Zetidin foijjonto gulamiyotor his no óibo maincóttu, etidin foijjonto azadir mehénnot gorón bekar. Mesal hoito sailé, añár gaar mazé honó dhaháttu zodi oin laiggé de óti gele, oin laiggé de yían zodi añí his no gorí, añí oin yíanottún basibálla cesta no goijjum. Zettór mazé oin bazibo, baijjé de yían añáttu his óibo, ettór mazé añí yíanottú basibálla cesta goijjum. Añárattún ham goríbar age fottí zon zonottún gulamiyotor his ówa foribó age. Añí ehón ziyót así, zebábe así, zeilla gorí así, yían azad hísabe nái, añára gulam hísabe así. Yían zedin fottíggua Rohingyar individual maincóttún ehsas óibo, yar baade next aibó de óilde ki azadir fikir. Ehón ehis no óiba de añára zodi así de yían mazé as a freedom hísabe así yían buzí de óti gele, yían añára azad hísabe así yían buzí de óti gele, azadilla honikka muúmikka forward no goríbo. Etolla añárattún step yíanot zar fúañti fúañti fottí zonor mind or mazé, yían añárar dec no, yían añára gulam hísabe así, añára azad no, añárattú ekkán dec accíl, ehón asé, yían óilde añárar native land, yían añárattú za foribó, etolla bóli añáttun zaibálla ki gorá foribó, yían fottí zonor mind ot age gola foribó. Yían zettór mazé goli zaibó goi, ettór mazé añára zodi 12 lak manúic yíot así, 12 lak maincé zodi añára honó ekkán initiative lodde óti gele añárar right olla, ettór mazé acá gorír honikka añáráre ki no goríbo, block no goríbo. Lekin dorhar de ki fottí zonottú ciz yíanore buzá. Yían beci important. Kiyá? Uggúa koum zettór mazé gulamiyotor mazé bóle fori zagói, ettór mazé gulamiyotottú azad óibolla hodin ham gorá foribó. Ziba Pakistanor Allama Iqbal sáb asé, íba hodin hotá hoilde asé, ciz yíanore añárattú nozor laga foribó. Yí mutabek zodi añára forward gorí de óti gele, toi baade añára azadottún ki óiyum? Gulamottú azad óiyum. Íba hoódde ki? Hoódde, افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کا تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. Uggúa azad óito saá de uggúa koum zodi gulamiyotottú azad óito saá, fottí individual ottún step lowa foribó. Zodi se fottí individual e no loi, hodún maincóre zodi yíanor responsibility hísabe ítara gorók, añára boi táikkum, en hoódde óti gele keén óibo? Yían hoódde hondilla, hoódde, چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کی اسیروں کا وہی حاص ادا ہے. Zodi se azadillai nizor hókollai lora foribó de thaimot no gorí zodi honikka boi táikke de óti gele, dhul baijje de thaimot zodi seton no de óti gele, manúic ínollai bóle sáza óibo de bóle ki? Gulamiyotor biri. Te gulamiyotor biri íba honótte théngottú ki óibo? No siribo ar. Te gulamiyotor biri no sirile keén óibo? Azad. ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں یکجا، اس قوم کی حاکم ہے فقط اس کی سزا. Ze koum niki hók hotár uore ettefak no óibo, hók hotállai bóli nizor right olla bóli ore stand no goríbo, íballa sáza bóle kiyén hoilé, baáre honó maincóttun, honó uggúa areggúa koumottún, areggúa gurufottún aiyóre sáza diya no foribó. Koum íbar bútore zibá niki hókumot goróiya foida óibo, koum íbare lead óiya toiyar óibo, íba hí sáza koum ínolla kafi. Te etollai ciz ínore beggún zodi añára nozor lagai de óti gele, añárattún foila cúrur mazé zon zonottún demak toiyar ówa foribó. Demak toiyar gorí baade añárar stand añárattú lowa foribó, añárar motherland ore belong goríbolla age. Otherwise añárar zibon kemon mazé. Bangladecor government e zodi se honó policy toiyar gorí dóile, yíanor mazé zaiyóre UCR e hon torika, hon role gánore play goré? Iín beggún depend goré kiyór uore hoilé policy r uore. Policy hoilla gorí banaiye. Ítara ki policy zibá national policy goríbo, ibá ki diplomatic solution olla bóli goríbo, náki militarily solution olla goríbo? Ciz yían age añárattú saá foribó. Kiyá, zehétu añára, yían añárar dec no, añárattún solor, sol no asé de bóle kúñçar bol loiyóre. Añárar